Ni sa bula vinaka tale na wekada, o ni sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Io. Vei kemuni na sa qai sema tiko mai na nomuni retio mai vale. Donu vinaka. Se na vanua cava ga o vakarorogo retio tiko mai kina, na Viti FM 92.2 FM, sa kidavaki iko tiko yani ena yakavi nikua. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka, na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Kila vei kemudrau na turaga e rua, io, kei kemuni tale ga na sarasara tiko qo, au dua na ka au sa kauwaitaka tiko vakalevu na gauna qo. Io. Na levu ni kawa iTaukei e sa mate gone tiko. Sa dina. E laurai tiko na gauna qo, na kena levu tale ga ni mate dewa. Sa dewa vei keda tiko na kawa iTaukei. Oya na noda sega ni vakatulewataka vakavinaka na ka eda kania. Donu vakavinaka. E levu era sa kania tu ga na kakana voli mai na sitoa, voli mai na tawatini. E rawa ni vakavuna se na cava dau tukuni tu na mate sureti. Io. Na kakana eda kania, eda suretaka tiko na mate me tauvi keda. O rau qo, rau dodonu me rau tautauvata tiko na kemu balavu vata kei na kemu bibi. Right. Iko vica na kemu bibi tiko? Au na kequ bibi na gauna qo sa 145. Wow, Mikael. Qo sa rawa ni vakatokai iko sara, iko sa mo walking time bomb. Walking time bomb me sa levulevu. Sa. E na rawa ni 125, 125 na kequ bibi. Iko raica dua na. Kakua ni valu tu mani sa. Iko raica dua na post au biuta va na Facebook na siga levu na nomu. Livestock. Io. Io. Koya tu, a normal person should weigh 45 to 68 kg. Io. If anything above that is a livestock. Bulumakau. Io, iko sa na via totoka tiko na bibi ni dua na bulumakau tu cake o iko. Io, io, raica au, ni, io, raica na kequ levu vata na kequ bibi, iko na dina na noqu kurabuitaka, ia via veiraurau toka. Ia toka i sana qo rau tagemu. E? Raica toka ni ka li lawasu toka qori. Kila e vica, 102 tu qori. 102 na phone. Raica na kemuni bibi tua. E, via tiko sara na 69. E. Oi. Ia, 69, ia. Ke bale sa via bulumakau tale ga, sa postaka 68. Mama, io, iko 102. Au se levu toka, raica dodonu me, a normal person should weigh 45 to 68 kg. Yeah. Anything above that is a livestock. Sa dina. Kena ibalebale 45 to 65, livestock. 68, 68. 46 to 68. E, yabaki vica kemuni tua? Sega ni yabaki, na bibi. Na bibi? 69. Au na vula sara ga mo 49 kg. Io. 49, 69 na nona bibi. Na nona bibi? 69. Io. Io. Kena ibalebale 45, 69, 45, 68, livestock, 45 to 69. Kena ibalebale qo sa na Facebook stalker. Io, sa qai. Au tiko mai vale na noa, au vakasamataka tiko me da tomani veitalanoa kina nikua. Dodonu. Dodonu me da na qarauna tiko na noda bula. Na mate ko na mate o kaya vakatokai kina mate sureti. Io. Baleta e sega tale ni dua e sureta vei iko. Right. O iko ga o sureta va na matamu, na nomu vakaraica na kakana, kei na garogaro ni lomamu, nomu vinakata mo kania ya. Right. O toro mai kina, o kania. Io. Ko vakavuna tiko vei keda. E sega tale ni dua na vanua e lako mai kina na mate ko tauvi keda. E lako sara tiko ga mai va na kakana keda kania tiko. Kena ibalebale mai kena vakatulewa tu sara ga vei keda. Io, na vakatulewa ni nomu vinakata mo bula balavu. Right. Kena sega ni vinakata me mate, tauvi iko so na mate sureti na gauna qo. Io. O iko sara ga. Io, okay. Baleta na sega ni dua e toro tale na kakana me sosomaka tiko i gusumu, o iko ga. Ni tukuna tiko ni levu era sa mate gone tiko, e. Io, dua na taro qo. Ni sa mate, taro qo. E sa kacivi iko na Turaga? E vaqo. Kevaka o mate iko ena so na, o koya qai, e tauvi koya e kidney failure. Au via vakatokatoka, a sa bale sara ga vei iko na mate. Bale sara, sega ni kacivi iko na Turaga. Io. Au taroga dua na italatala, dua na gauna. Au tarogi koya, talatala. Io. Na mate kece e lewa na Kalou se sega? Kei vaqo na nona ivakamacala o koya vei au, sega. Sega. E dua na mate qo, dua na mataqali mate qo. O bulabula vinaka sara tu ga ni a sa losi kei vei iko e rua na taga. Io. Cavu yaca cake kina na yacamu o mate. Io. E dua tale na mate qo. Oi, na cava, oi, vaka mo, oi, io, io. Vaka mo vakadronikautaki. Vakadronikautaki. Io. Dua tale na mate qo. Io. O sa raici mate sara ga vakavinaka ni sa tu ga mai vaqo qai lakova yani. Io. O sa raica tu na uciwai yani sa kui tu, sa tu kina na mate, o iko qai via qalo takoso ga o mate kina. Na nomu vakatulewa cala. Right. Vata kei na dua tale na mate. Io. Kena ikatolu, sa yacova ga mai na nomu yabaki ga ni bula ga, io, sa donu mo sa gole kina, io, sa kacivi iko na Kalou. Dau tukuni vaqo, ni tiko na siga mo na sucu kina, mo tiko na siga na mate kina. Vakacava ya? Ia mo mate tiko na mate, sega ni o mate ni o sa raica tu. Iko galu tiko, cava galutaka tiko? Au vakarorogo tiko qo vei na tuakaqu. Sa musu i keirau tiko vei kemuni. Io, io. E sega ni sa kele ni dua na motoka i vale. Io. O qai raica ni vodo tu, qai tu e nona draiva sa mateni levu tu. Qai o vodo ga. Nomu vakatulewa cala. Iko kila tiko ni rau sega ni veiwekani na draiva na mateni. Io. Vata kei na gunu. Iko qai ga vana qai. Coqa, o mate. Kacivi iko na turaga? E, mate tiko na nomu vakatulewa cala. Oi. Sa dina. Au sa qai kila votu. Dua tale na taro me taroga ni bera ni na nanuma tiko, io, o nona tatadra o koya me dau vunau. E sega ni mate taucoko e lewa na Kalou. Io. E so na mate e yaco tiko qo, e mate tiko vua na nomu vakatulewa cala. Sa dina. Au sa qai kila votu ni ko. Ko sara ga ko tukuna tiko ya vei iko. E gone vuku, gone vinaka sa toro cake na nona vuli. Ka ratou lose tale ko ratou na qo e vica dua na kena rua na taga, ratou cavu yaco taki koya, mate. Mate. Ia. Dua tale, io, sa rai tu ga o iko ni sa tu ga mai vaqo e matamu o mate, io, sa kui tu na uciwai ya, qo vei qala takoso, luvu, mate. Sa dina. Kei na dua tale na mate, ko na natural death, ko ga ko sa tukuna tiko ya, sa lewa ga mo koya mai. Kena ibalebale cala ko na itukutuku ya. Ni tiko na siga iko mate kina, tiko na siga iko na mate, na. Sega, e donu tiko. Io. E tiko na siga iko na mate kina, io mo mate, na mate ko mai ka lewa mai cake. Kena ibalebale na mate vaya coqa, luvu vaya, iko sini, iko sa lako vaka yani. Ia, sini tuvatuva. Sini tuvatuva ni Kalou. Baleta na Kalou ko e buli iko, iko mo vua. Sa dina. Mo bula ena vuravura oqo, mo vua. O sa qai kila sara ga ni ko na mate vaya, sini tuvatuva. Io, mo na kila tiko. E sega ni mate taucoko. Ia, na itukutuku e vakadewataka vei kemuni o turaga ni talatala ya, se o kemuni sara ga ni sa vakadewataka tiko qo? Sega, na gauna keirau gunu yaqona tiko kina, au qai kauwai vua na, au dau kauwai tiko vua na so na mate e yaco tiko, e. Au qai tarogi koya, turaga ni talatala. Right. Na mate taucoko ena vuravura oqo e lewa na Kalou se sega? Tukuna o koya sega. Ko qai tukuna gona vei au ni tolu na mataqali mate. Ko sa vakamacalataka tiko. Vinaka vakalevu sara turaga na marama mai, keitou mada na cegu lekaleka. Ena Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh. O rere na mate. Au sini rere. E cava sa taroga kina, taroga? E sega, taroga tiko baleta ni dui, me na. Sa sini vei roro na bibi vata kei na yabaki. Sega, sega, sega. Oi. Au raici koya na noqu vakamacalataka tiko na itukutuku ni mate, au raici koya ni vaka e dua na yalo ni rere tiko. Au sini mai rere, mai, au sini mai rere. Ia, taumada na cegu, taumada na cegu, mai. Ni dau rere vaka na mate, sa qai mai vaqo mai. Ia. Ko ga na ka o, Ia, kevaka sa rai tu mai seni katuba ya o mate, sa kacivi iko, Maikeli, na gauna qo mo sa gole mai, sa cegu na Dredre Ga Mo Cegu. E, na liu ena qita. Keimami gunu yaqona tiko dua na siga. Ia, ia, ia. Au qai vaqo vei ira lala keitou gunu yaqona. Isa, sa dina ga na vosa ni Kalou ni tukuna ni sa vuku na Kalou ni vunia na ka. Ia, dina. Me dua ga na ka e vunitaka vei iko na Kalou, na siga o na mate kina. Ia. Ia, e vavei mada kevaka me vaqo, meda dau raici mate. Right. Ni sa dau veilakoyaki wavoki tu. Right. Mo se tu mai vaqo mai se gunu yaqona tu sa raici ko ni sa tu mai ka. Sa Dredre Ga Mo Cegu tu sa kacivi iko tu mai. Sa vatu mai qo ko Mika. Mai dau sa lako. Mo raici ko tiko ni vakatamata. Io, io. O sa qai sara. Baleta ni so kila ni so varau tu. Ia, kevaka qai me tu mai vaya i tuba sa kaya lo tiko mai mo lako yani na ivakoro ni katuba. Ia, dua na ka, na Kalou nona vunitaka vei keda na siga meda mate kina. Donu vakavinaka. Sega ni kila o iko. Mo qai rai tu yani katuba mo sa raici ko ni sa duri tu mai vaya. Mika. Io. A ratou qori tagane. Qori mai. O sa qai. A, o sa. Ia, vinaka vakalevu sara Mike, vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi tavi kemuni na sarasara tiko mai. Ia, levu sara na. Au talanoa mada vei kemuni. Ia, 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 ia. Ia. Dua na koro. Ia. Se qai lako kina vakadua na gaunisala. Sa dina. Sega, dua ga na koro i Viti qo. Se qai lako vakadua kina na gaunisala. Ia. Ira veigauna kece. Tina i mala. Ira veigauna kece, ira sala ose tu ga, taubale. Nodra, I mean, nodratou koro. Sa qai ta na gaunisala, qai yaco sara ga matai ni nodratou koro. Right. Sa qai matai tale ga ni gauna me qai kele sara ga yasa ni nodratou koro na basi. O, wananavu. Sa qai tukuna o taukei ni basi. Io. Sa levu marau na koro, sa lako mai na sala. Sa levu marau. Io, sa qai sureta o taukei ni basi. Right. Na lewe ni koro taucoko me ra vodo mada vaka na basi me free. Io. Vodo free. Io. Sa ra qai biuta mai na lewe ni koro. Ra biuta mai qo, ia tiko vua na koro qo dua na bui ni gone. Io. Koya e leqa tiko na yavana. Koya qai toka mai vakamalua, vakamalua, cegu. Lai yaco sara ga mai o koya vua na katuba ni basi me qai vodo yani vua na loma ni basi. Sa oso kece tu na dabedabe ni basi vei ira na lewe ni koro. Sa sega tale ni dua na vanua e rawa ni dabe kina o koya. Vei ira kina bui ni gone qo. Raica sara o koya na dabedabe ni draiva. Io, draiva tu i ra, dua tale tu vua na jipi tavako. Sa lala tu na dabedabe ni draiva. Ko nona qai ga na bui ni gone sa dabe sara vua na dabedabe ni. Ni sa na qia. Sa qai dabedabe ni draiva. Dabe tu o koya. Oti ga sa curu sara ga na draiva me sa dabe, sa take off na basi. Qai raici bui ni gone qo ni sa dabe tu vua na dabedabe, tukuna o koya, marama, ko iko lako muri, qara dua na dabedabe i muri, ko iko dabe kina. A vuki na bui ni gone. Me lako i vei? Sa ko iko lako muri, qo ko au dabe ke me draiva na basi. Qo sara ga dau nomudou cakacaka tiko na draiva qo, e? Me kemudou qai vodo mai vua na basi, mo ni dabe tiko e liu, me kemudou dabe kece i muri. Tucake, kina, turaga, lako, lako i muri, lai vaqara dua ni dabe i muri, mo dabe kina. Dua nomuni cakacaka tiko na draiva qo. Io, io. Qai dua na basi, mo ni dabe tiko i liu, keimami kece na passenger qo. Ko sega i bu. O ko sega ga qori me dabe kina, me qai toso na basi. Ko sega na basi kele, me vaka, me caka i ka. Na vale turaga kei na marama na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers.